Senina ras turang si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, mari bengket kita ku bas kebaktin minggunta si sendah. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas benana kebaktinta enda, mari dage sidengkehken momo kerna perdalinen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo man banta, momo si peduaken sidang runggun guna bulan Agustus, ilakoken Minggu 9 Agustus 2020 jam 8 berngi i gereja, iarapken kehadiren kerina serayan guna hadir i bas sidang runggun enda. Si peduaken. Momo si peduaken, pasu-pasu tumbuk senina turangta ntah pe anakta, e me, Rabi Surya Barus, anggota ngawan PJJ Sektor 3, ras Clara Roka Beru Ginting, anggota Runggun Cengkareng. Ipasu-pasu i bas tanggal 15 Agustus 2020, jam 9 erpagi-pagi i Gereja GBKP Laucih. Persikapenna ilakoken tanggal 14 Agustus 2020, jam 4 keraben i GBKP Laucih. Si peteluken. Ngapuli ku jabu senina turangta ntah pe keluarga, Bapa Sari Ginting, Sektor 2, ilakoken i bas Rabu ntah pe malam Kamis si reh, jam 8 berngi mari siaturken waktunta. Si peempatken. Batas penyerahen fotokopi rapot beasiswa man anak-anakta si berprestasi i bas semester si lewat, enda iaturken i bas sidang runggun enda, Minggu 9 Agustus 2020. E maka i bas sidang runggun kari berngi, adi langa seh datana enda enggo itutup, bujur. Seh i jenda momo i bas wari si sendah. I bas gerejanta, minggu enda igelari Minggu Kemenangen Kuasa Dibata nandangi kuasa kegelapen. Kemenangen Dibata i bas kerina kuasa-kuasa si lit i bas doni enda, subuk si teridah bage pe si la teridah, subuk si jadi kebiaren man manusia. Enda me sada dalan man banta tole nginget maka Dibata mpetangkas diriNa selaku Dibata si sada si patut isembah. La lit Dibata si deban sekatan Ia ngenca. Marilah siaminken i bas kegeluhenta, siendesken geluhta man baNa, segelah Ia erkuasa nandangi kita. Dingen kita ipengasup guna ngelawan kuasa-kuasa si lit i bas doni enda. Tuhan menang, kita menang. Haleluya. Amin. Mari sipuji Tuhan i bas kitab ende-endenta, ipandu song leader ras pemusikta. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken sinasana, AnakNa Jesus Kristus si jadi Tuhan ras Juru Selamat doni enda, ras Kesah Si Badia si tetap erdahin guna nelamatken doni enda. Dibata enggo engkelengi doni enda. Keselamaten enggo iberekenNa man banta, gelah kita pe nehken perdamen man kerina isi doni enda. Amin. Enggo ietehndu kata si ipeseh Dibata man kalak Israel, e me Berita Si Meriah kerna perdamen arah Jesus Kristus, e me Tuhan si erkuasa nandangi kerina si nasa lit. Erpalasken kata enda, mari sipuji Tuhan, rende kita ipandu song leader ras organista. Pujilah Tuhan si badia, puji perbahanenNa si bisa. Embus suling terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina tinepa. O tendingku, puji Dibata, alu dem keriahen pujilah. Kerina si erkesah, Ia si madesa, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Ngerana Dibata, janah enda me kataNa, "Aku kap Tuhan Dibatandu, si maba kam ndarat i Mesir nari, inganndu iperbudak. Ola isembahndu dibata-dibata si deban, tapi sembahlah Aku. Ola ibahanndu gana-gana tah gambar-gambaren kerna kai pe si lit i datas langit, i doni, ntah pe si i bas lau i teruh doni. Ola kam erjimpuh man gana-gana ntah pe ersembah ku je. Sabap Aku kap Tuhan Dibatandu si pecimberu. Asa kai kalak si ernembeh ate man bangKu Kuukum ia, ras anak-anakna, seh ku kesusuren si peteluken ras si peempatken. Tapi tetap Kukelengi kalak si engkelengi Aku, ras si ngikutken undang-undangKu, seh kempak meribu-ribu kesusuren. Ola ipakendu gelarKu guna tujun si jahat, sabap Aku Tuhan Dibatandu, la banci la ngukum asa kai kalak si nalahgunaken gelarKu." I bas kerina kai si enggo ibahanndu, tuhu Kam me Dibata si sada, Dibata si erkuasa i bas kerina kegeluhen si erkesah i doni enda, o Tuhan. Sipuji Tuhan erkiteken kuasaNa, rende kita ipandu song leader ras organista. Ernalem gelah man Yesus kula. Dibata setia kap i bas pedah si enggo ibelaskenNa. IdapetiNa nge ndia anak-anakNa setia i bas kinitekenNa. O Tuhanku, o Dibatangku, megatilah kami ersaber ate i bas nimai penampatNdu, i bas kesusahen ras kebiarenku. Ngaku aku maka megati kutundalken kuasaNdu i bas geluhku. O Tuhan, alemi kal min aku. Kinigenggенgen mabai manusia ku bas kesenangen, tapi kalak si la setia bene kap. Erkiteken pengajuk doni enda, subuk erta, kuasa, erga diri, ras kesehaten, megati kami la setia man baNdu, o Tuhan, alemi kal aku. Dibata kap si Mada Kuasa, la lit kuasa si ganjangen asa kuasaNa. KuasaNa maba kegeluhen dingen kejuah-juahen. Megati aku la ngasup mbedaken kuasa Dibata ras kuasa si deban. Piah geluhku enggo ikuasai dosa. Kuakap kesangapen, kepe liah. Kuakap pasu-pasu, kepe tulah. Kuakap kedamen, kepe kebenen. Alemi kal aku, o Tuhan. Mari sipindo pengalemi dosa, alu ras kita rende ibabai song leader ras organista. Sieteh maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas si tek man Kristus. Kuasa si erdahin i bas kita e, bali ras kuasa si mbelin, si ipakena asum Ia mpekeke Kristus i bas si mate nari, janah ipekundulna Ia arah kemuhenNa i bas ingan si meganjangna. Kuasa Kristus e ndauh kal ganjangen asangken kerina kuasa pemerentah ras penguasa si la teridah, dingen ganjangen asangken kerina pemimpin ras tuan-tuan si la teridah. Janah pangkatna ganjangen asangken kerina pangkat si terbelasken, subuk i bas paksa enda, bage pe i bas paksa si reh pagin. Tole nina Tuhan, "Marilah maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mentar bagi kapas. Adi kam erkemalangen man bangKu, ipanndu me kai si mehuli ulih tanehndu enda. Tapi adi ilawanndu Aku, mate me kam ipan pedang." Sipuji Tuhan erkiteken dosanta enggo ialemi alu ras kita rende ipandu song leader ras organista. Kam nebusi aku, Tuhan, Kam si peteleng tendingku, tendi si ndube tertaban, teguhndu ku adepenndu. Malem kel ateku, Bapa, ban geleng atendu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Teguhndulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. Petetapndu aku, Tuhan, la dosa talu mekumbang. Kam ngalemi aku, Tuhan, Kam si pepalem pusuhku, pusuh si megati nogan, mbaru perbahan kelengNdu. Malem kel ateku, Bapa, ban keleng atendu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Teguhndulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. Petetapndu aku, Tuhan, la dosa talu mekumbang. Genduari seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas kitab 1 Samuel 16 ayat 14 seh ayat 23. I jenda iogeken kami secara tunggal. Daud i bas istana Saul. Saul enggo itadingken Kesah Tuhan, janah isuruh Tuhan kesah si jahat nakiti ia. Nina suruh-suruhenna man bana, "Ieteh kami maka kesah si jahat si isuruh Dibata sangana nakiti kam. E maka, o raja, perentahkenndulah man kami suruh-suruhenndu enda, gelah idarami kami kalak si beluh engkuit kulcapi. Adi reh kenca kesah si jahat e, banci ikuitna minter kulcapina, maka malem ka akapndu mulihken." Iperentahken Saul man bana kerina, "Darami man bangku kalak si beluh engkuit kulcapi, jenari baba ngadap man bangku." Sekalak i bas suruh-suruhna nari ngerana nina, "Ise i Betlehem nari lit sekalak anakna si beluh kal engkuit kulcapi. Ia pe sekalak si mbisa, janah mejile rupana, ngasup erperang, janah seh kal beluhna ngerana, Tuhan ras ia." E maka isuruh Saul piga-piga kalak persuruhen ndahi Isai guna nehken katana, nina, "Suruhlah Daud anakndu si ermakan biri-biri ndahi aku." Isuruh Isai minter Daud ndahi Saul. Isuruhna pe Daud maba sada kambing nguda, sada keledai guna maba roti, ras sada guci si ibahan i bas kuling-kuling nari, dem isina lau anggur. Reh Daud ndahi Saul, Jadi me ia sekalak suruh-suruhenna. Seh kal ate Saul ngenana man bana. E maka ipilihna Daud jadi si nganting senjatana. Kenca bage itenaken Saul berita man Ise nina, "Ngena ateku Daud, e maka pelepas ia tading i jenda jadi suruh-suruhenku." Mulai jenari, adi reh kenca kesah si jahat si isuruh Dibata ndahi Saul, minter ibuat Daud kulcapi, jenari ikuitna. E maka lawes kesah si jahat e, ernahangna iakapna, janah malem ia mulihken. Sehna i jenda, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari sidengkehken sada lagu pujin man Dibata i bas anakta KAKR nari. Kau menyediakan yang kuperlu. Kau setia, Kau mulia, dulu, sekarang, dan selamanya. Kau tunjukkan kasih setiamu, Kau menyediakan yang kuperlu. Kau setia, Kau mulia, Bapa, Kau setia. Kau setia, Kau mulia, Bapa, Kau setia. Mari ras kita ertoto guna Kata Dibata si seh man banta i bas minggu enda. Ertoto kita. Pujin, kehamaten, kemulian isehken kami ku adepenNdu, o Tuhan Dibata. Lebih baik satu hari di pelataran Bait Suci Allah daripada 1000 hari di tempat yang lain. Malem kal ate kami iberekenNdu napas kehidupen man kami. E makana i bas erpagi-pagi si lampas enda, dengkehkenNdulah sorangku, sanga pultak matawari ertoto aku man baNdu, jenari, o Tuhan, kutimai jabapNdu. KemahenNdu si ipakeNdu i bas nehken kebenaren kataNdu, la lit gegeh ras kengasupen, e maka kepentaren i Surga nari si ngajarisa. Bage pe nandangi kerina anak-anakNdu, Tuhan, si ndengkehken kataNdu. Tuhan mere kepentaren, bage pe Kamlah si nterjemahken kataNdu, guna ngasup kami ngelakokenca i bas kegeluhen kami. Enggo sikap kami ndengkehken Kam i bas kebenaren kataNdu. I bas gelar Tuhan Jesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kata Dibata i bas Markus 5 ayat 1 seh ku bas ayat 10, bagenda Kata Dibata. Ipepalem Jesus sekalak si setanen. Seh me kalak ndai i lepar Dano Galilea, daerah kalak Gerasani. Nusurkenca Jesus i perahu nari, minter reh sekalak jelma i kuburen nari. Si reh e setanen janah ringan i kuburen-kuburen. Enggo piga-piga kali igariken tanna ras nahena alu rante besi, tapi icedakenna ras iratapina rante e. Perbahan seh kal gegehna, ise pe la ngasup nangkap ia. Suari ras berngi ia erdalan-dalan i kuburen ras ku das uruk-uruk. Nderkuh-nderkuh ia janah itemtemina bana alu batu. Kenca idahna Jesus i dauh-dauh nari, kiam ia ndahi Jesus janah isembahna. Alu sora megang nderkuh ia nina, "O Jesus, Anak Dibata si Meganjang, kuga atendu aku ibahanndu? I bas gelar Dibata kupindo maka ola aku isiksandu." Ikatakenna bagenda sabap enggo megati iperintahken Jesus man bana, "Setan, laweslah i bas ia nari." E maka isungkun Jesus ia nina, "Ise gelarndu?" Erjabap ia, "Gelarku si Meribu-ribu, sabap nterem kami." Alu meseksek ipindo setan-setan e man Jesus, gelah ola ia ipelawes i bas daerah e nari. Sibar bagenda me sehna pengogen Kata Dibata. Syalom ras mejuah-juah kita kerina. Si jadi tema i bas Minggu si Badia enda e me kap Jesus mpelawes setan. Firman Tuhan ngatakenca, setiap kata Dibata erkuasa. Bahkan Tuhan enggo ngataken i bas kitab Injil Yohanes, "Kerina si nijadi e me kap arah Kata Dibata, Kata e enggo jadi manusia. Firman itu sudah menjadi daging." Arah Kata Dibata pe tuhu-tuhu kal erkuasa. Yesus mpelawes setan, janah setan pe megiken perintah Yesus. Turang ras senina i bas Tuhan Jesus. Arah ogen 1 Samuel 16 nuriken maka raja pertama Saul iseluki setan. E maka nina man anak buahna, "Isai i Betlehem nari lit kap sekalak anakna si beluh kal ngkuit kulcapi, darami ia." Si pemena lebe arah ayat enda turang ras senina maka Allah bisa saja memakai apapun untuk menyatakan kuasa Tuhan. Allah bisa memakai siapapun dalam situasi apapun untuk memperlihatkan keperkasaan Tuhan. Asum Saul iseluki roh jahat, Tuhan mau menunjukkan keperkasaan-Nya lewat keluarga Isai. E me kap anakna Daud si beluh ertalenta ngkuit kulcapi. Bukan kulcapinya yang penuh kuasa, tetapi Allah memakai Daud dengan sarana media kulcapi. Saat Daud ngembus kulcapi enda, roh jahat si neluki Raja Saul mis nge kiam. La tahan roh jahat ngidah kuasa dan kemulian Tuhan. E maka i bas saat pandemi bagenda pe ola kita aru, ola kita labuh. Jauh lebih kuasa Tuhan daripada corona. Allah bisa saja memakai apapun untuk menyatakan keperkasaan, kehebatan-Nya. Santo de Sales dari Prancis pernah berkata, "Jika Allah dulu berkuasa, Dia juga dalam kekinian berkuasa dan hari ke depannya." Adi Dibata ndube nampati umat-Nya, sekarang pun dalam situasi kita, Allah tetap melawat umat-Nya dan hari ke depan kita. Turang ras senina i bas gelar Tuhan Yesus, si pepayo kitab Injil Markus 5 ayat 1 seh 10. Seh me kalak ndai i lepar Dano Galilea, daerah kalak Geraseni. Nusurkenca Jesus i perahu nari mintes reh sekalak jelma i kuburen nari. Kepeken Alkitab mencatat, sekalak si reh i kuburen nari enda, e me kap kepalana setan. Isungkun Jesus, "Ise gelarndu?" "Legion," ertina meribu-ribu. E maka kepeken begu enda pe melala ka nge enda bentukna. Lit begu ganjang, lit begu gendek, lit ka begu jabu. Tapi percayalah, begu, segala begu akan tunduk dalam perintah Tuhan. Amin. Rembang i bas lepar Danau Galilea enda ndai, e me kap kepalanya setan yang bernama Legion. Anehnya, turang ras senina, setan aja mengenal Yesus. Uga adi kita anak-anak Tuhan la sitandai Dibata, la nge kapndu kita enggo setan masa kini. Dauh-dauh nari pe enggo itanda ia bernama Legion ini Yesus. Kenca idahna Yesus i dauh-dauh nari, mintes isembahna, "Jesus, ola isuruhndu aku lawes, pediat kami lawes ku babi-babiah." La ndauh i bas ingan e lit sada permakanan babi. Setan pe tek man Tuhan, ikutkenna maka lang. Setan pe bisa menyembah Tuhan, dan dia tahu ayat Alkitab. Asum Yesus ibaba ku anjung-anjung Rumah Pertoton, reh nina Iblis man Tuhan Yesus, "Lit kap tersurat i bas padan si ndekah, adi dabuhkenndu kari kam, lit nge anak malekat si nampati kam." Puji Tuhan, Yesus kataken, "Ola cubai Tuhan Dibatandu." Adi kam anak Dibata si dem alu kuasa, ngasup kap kam nalihken batu enda jadi roti. Puji Tuhan, jawaban Yesus, manusia tidak hanya hidup melalui roti, tetapi melalui firman yang hidup. Kata e erkuasa. Adi dengkehndu kata Dibata wari enda, jangan keraskan hatimu. Ketika firman Tuhan ditabur, iblis juga ikut menabur firmannya. E maka lit deba benih tumbuh di lahan yang subur, tetapi ada juga benih yang tumbuh dalam batu, dalam semak berduri. Hati yang tidak sungguh menerima firman Tuhan. Turang ras senina i bas Tuhan Yesus, mungkin kita pernah mendengar nama Napoleon Bonaparte. Kulana cebol nge ngenca, tetapi luar biasa dia dikaruniai kepentaren bisa mengubah negara Prancis yang tandus menjadi negara yang ditakuti, menjadi negara yang makmur. Karena itu, saat ada lelang di Selandia Baru, sejemput rambut Napoleon Bonaparte berani orang melelang 118 juta. Bukan kulcapi itu si rejin, tetapi kuasa Tuhan si luar biasa. Itu sanggup mengusir setan dari raja pertama, yaitu Saul. Tidak pernah terpikir oleh Daud, ia banci si nganting senjata raja. Yang terpikir olehnya, ia hanya nge ngangon lembu, kambing. Tetapi banyak cara Tuhan memelihara kita. Sampai saat ini juga, sekitar 5 atau 6 bulan corona, kita tetap dipelihara Tuhan. Kinatana e me kap, rata-rata sejak Covid jelma mbur. Labo lit mate erkiteken la man, si lit e me kap mate ban usursa man, buen man asangken ertoto. Sab kegiatan terbatas. Napoleon Bonaparte 118 juta. Apapun Apapun di tangannya berharga di mata orang. Turang ras senina i bas Tuhan Yesus, kita hanya debu, dijadikan Tuhan kita mutiara. Kita hanya debu, tetapi jadikan Tuhan kita sangat dan sangat berharga. Enggo ietehndu kata si peseh Dibata man kalak Israel, e me Berita Si Meriah kerna perdamen arah Yesus Kristus. Jesus Kristus e me Tuhan si erkuasa nandangi kerina si nasa lit. I bas sada paksa me pagi maka semua akan bertekuk lutut di hadapan Tuhan. Guna nambahi pengangkanta kerna uga kin Iblis enda giatna, aktifna guna neluki kita, seh maka Yesus turun tangan untuk mengusir setan. Mungkin bas kegeluhenta pe usur ka nge enda kita setanen, tapi dalam arti malas kita ertoto, e pe enggo ciri-ciri setanen. Usur kal nembeh ateta kalak e SMS. Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Itu juga adalah ciri-ciri kita enggo setanen. Setan memperlihatkan i bas bena-bena doni enda ijadiken Kejadin 3 ayat 6, bahwa buah pohon itu baik untuk dimakan. Hawa dikelilingi oleh macam-macam buah yang baik untuk dimakan. Tetapi setan mencobai dia dengan buah yang dilarang. Maka ola ipan nina Dibata, mbiar Dibata seri kam ras ia. Hawa dicobai secara jasmani. Yesus juga dicobai secara jasmani ketika dia sendiri di padang gurun. Ia merasa lapar sesudah puasa 40 hari. Dia dicobai oleh iblis. "Jika engkau Anak Allah, perintahkan batu ini menjadi roti." Puji Tuhan, Yesus katakan, "Manusia hidup bukan dari roti, melainkan dari firman yang keluar dari mulut Allah." Hati-hati kita. Iblis imbangndu e bagi singa si erngaum ndarami si man jerngemenna. Pastikan dirimu la ijerngem oleh iblis. Sebab pengikutna mbue, legion, meribu-ribu. Lanai bo i kuburen ngenca ingan iblis, tetapi i kafe, bahkan i gereja pe. E maka la ateta mamang, telu kali denga ngerende enggo kang munduk-unduk deba jelma, empat kali denga deba rende je kang deba enggo tunduh. Orang percaya dicobai secara jasmani. Keinginan daging senjata yang paling ampuh yang dipakai iblis dalam usahanya menjatuhkan kita. Hati-hati kita makeken kulanta yang adalah bait suci Allah. Arah kulanta enda iblis banci mematahkan kita untuk tidak melihat kuasa Tuhan. Dengan mata pun kita bisa jatuh ke dalam dosa. Jadi, adi lit ende-enden sekolah minggu nina, "Hati-hati gunakan matamu." Adi matandu erbanca kam erdosa, puldit matandu. Adi tanndu erbanca kam erdosa, madin tektek tanndu, ketimbang kerina kulandu ku api neraka. Pastikan Pastikan hidupmu tidak terkoneksi dengan kuasa iblis karena pengikutnya meribu-ribu. Hawa dicobai dalam kawasan roh. Kita juga akan dicobai dalam kawasan roh. Setan meyakinkan Hawa, buah itu menarik hati karena memberi pengertian. Doni enda menawarkan sejuta sensasi buat kita. Mungkin tawaran setan instan. Tergiur kita, menarik hati, memberi pengertian. Mbiar Dibata, seri Ia ras kam. Iblis menawarkan Jesus dengan syarat menyungkur dan menyembah Dia. Adi nggit kam nembah man bangku, nina setan man Jesus, kubereken kerina enda man bandu. Boleh dikatakan bahwa la pernah jatuh Tuhan Yesus atas tawaran apa pun itu. Jangan pernah kita terjatuh atas rayuan tawaran setan i bas kegeluhenta, sebab tidak ada yang gratis. Jika dia memberi, dia akan ambil kembali. Ketika engkau tidak sanggup memuja menyembahnya, maka darahndu e pe sirupna nge. Jesus memperlihatkan keperkasaannya bahwa Dia sanggup mengusir kuasa setan, dan Tuhan akan memperlihatkan kuasa-Nya. Dia akan mengusir setan-setan si lit i bas kegeluhenta. Hadirkan Roh Allah meliputi kegeluhenta. Bagenda me turang ras senina i bas kekelengen Tuhan Yesus. Biarlah firman Tuhan hidup i bas kegeluhenta, kata Dibata bengket ku bas pusuhta, janah e si berotoritas i bas kegeluhenta, alu bage maka ngasup ras menang kita nandangi kuasa kegelapen, janah i bas si e nama Tuhan dipermuliaken. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas keleng atendu si enggo isehkenndu man kami, katandu pe sudah diperdengarkan di tempat ini. Bagenda me ngenca kengasupen kemahenndu si dem alu kekurangen la metunggung nehken katandu, Bapa. Kam dage si ngajari alu hikmat dari sorga. Setiap kami yang mendengar firman Tuhan diurapi. Setiap kami si enggo ngaloken Kam ipasu-pasundu, Bapa. Bahan sehat mejuah-juah kami, karena kami percaya pemeliharaan Allah sempurna atas hidup kami. Alemindu salah ras dosa kami, sabap reh kami erpengendes i bas gelar Tuhan Jesus. Amin. Perpulungen, mari radu ras kita tedis. Siakuken dage kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i si nguda-nguda nari, si soh keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkellun arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinigeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen Tuhan, banci kam kundul. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas kita nehken persembahenta man Dibata si erkuasa, ibuat i bas Lukas 12 ayat 23 seh 24. Sebab ergan nge geluhndu asa pangan, dingen ergan nge geluhndu asa uis. Nehenlah perikak, la merdang, la rani, la lit lumbungna, tapi bage gia man nge ia ibahan Dibata. Kam ndauh ergan asa perik-perik e. Iherta pepulung persembahenta, rende kita. Mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si mada kuasa, si mada kegeluhen kami. Ngataken bujur kami ku adepen Tuhan, sep igejap kami keleng atendu la erkeri-kerin nemani kegeluhen kami. Bujur Bapa, i bas kami enggo ndengkehken katandu. Iberekenndu denga kesempaten man kami, guna banci kami tetap memuji memuliaken nama Tuhan. Itotoken kami nandangi kerina anak-anak Tuhan i tengah-tengah runggun GBKP Laucih, bage pe kerina anak-anak Tuhan si banci ndengkehken katandu lewat eti enda. Diberkatilah setiap orang yang mendengarkan firman-Mu. Diberkatilah setiap kami, Tuhan, si reh muji gelarNdu pebadiaken Kam. Nusurlah kuasaNdu nggemgemi pusuh kami. Kerina kami si kebaktin i jabu kami masing-masing, penghuni surga bersemayam di rumah kami, berkemah di hati, berkemah di sekeliling kami. Kami percayakan pemeliharaan Tuhan sempurna buat kami. Jika Engkau, Bapa, memperlihatkan keperkasaan-Mu di masa lalu, Engkau juga akan hadir di kekinian dan ke depannya. Tek kami, Tuhan, kataNdu dem alu kuasa. Alu kataNdu pe ngasup mpelau setan. Janah kami pe dipenuhi oleh Roh Tuhan, sehingga segala roh jahat, Tuhan, kami patahkan dalam nama Tuhan. Darah Yesus membersihkan kami. Kekuatan yang dari Tuhan menjadi kekuatan kami. Urapan Roh Kudus ada di setiap kami yang mendengarkan firman Tuhan. Berlangsungna ibadah kami enda, Tuhan, erkiteken kiniulinndu ras kuasandu. Pasu-pasu kerina anak-anakndu i Laucih, runggun GBKP Laucih, radu ras kerina serayan, pandita, pertua, diaken, radu ras emeritus, nandangi kerina jemaat Tuhan. Bage pe kerina si banci megi kebenaran katandu. Itotoken kami nandangi anak-anakndu, Tuhan, si berulang tahun minggu enda, bage pe ulang tahun perjabun. Pertambahan usia, pertambahan berkat, hikmat, dan kebijaksanaan. Serayanndu sidang runggun. Tuhan si masu-masu, gelah kerina serayanndu alu dem kepentaren ras hikmat, tetap ngukuri guna kiniulin gereja Tuhan, dan nama Tuhan semakin ditinggikan. Itotoken kami anakndu si dilaki ras si diberu, Rabi Surya Barus ras impalna Clara Roka Beru Ginting, si atena ngaloken tanda pemasu-masun i Durkam nari. Tuhan si masu-masu anak kami enda duana. I bas acara ngapuli ku tengah jabu Bapa Sari, nusurlah Kam, Tuhan, Kam si ngapuli keluarga Bapa Sari sada jabu. Persembahen kami pe gejap kami, Kam tetap njujurkenca alu erbage-bage kiniulinndu. Ajari gerejandu makekenca alu payo, janah si lit pe i bas kami, berekenndu kepentaren man kami guna makekenca alu payo. Mulih kami mejuah-juah, Bapa. Setiap langkah kami ada penyertaan Tuhan. MalaikatNdu tetap si negu, la celus, la guling. Ndauh kami bas virus nari, Bapa, dan kami diisi oleh vitamin dari surga. Alemi salah ras dosa kami, o Dibata, gelah kami metunggung ngaloken pasu-pasuNdu. Pertoton sapat kami enda isehken kami bas gelar Tuhan Jesus, si dem alu kuasa, dulu, sekarang, bahkan sampai selama-lamanya. Jesus Kristus itu namanya. Amin. Alu mehamat asa bancina mari radu ras kita tedis. Perpadanen man Dibata. Tuhan tetap setia ncidahken kuasaNa man kalak si tetap saber dingen paguh i bas kinitekenna. Erdahinlah Kam, Tuhan, i bas kegeluhen kami, pegegehilah kami, kuasailah kami, gelah kuasa si deban la bengket ku bas geluh kami. Nina Dibata, "Lanai lit kuasa si ngasup ncedai bangsangKu, subuk guna-guna ntah pe kinigurun, sabap Aku kap Tuhan si erdolat." Bagi Kam enggo njagai Israel arah kerina kuasa kegelapen, e maka genduari tek aku, maka la lit kuasa guna-guna, bage pe kinigurun si banci naluken aku, sebab aku sikerajangen Jesus Kristus. Dibata ndilo anak-anakNa gelah sitatang-tatangen, bagi Ia enggo natang kegeluhen manusia. Erpadan kami, Tuhan, ilawan kami me kuasa si gelap, sebab tek kami, Kristus si enggo naluken kerina kuasa gelap lit i bas diri kami. Guna peteguhi perpadanenta man Dibata, rende kita. Kuasa Kesah Si Badia ibere Tuhan bangku tiap jam. Katawari pe itemanina, iidahna kai pe si kuban. Perdalanku pe ikawalina, setan iblis ipelawesina. kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kerajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak depak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olanilah kami dusa si jahat nari, sebab Kam si mada kerajaan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah ku tengah-tengah doni enda si dem percuban. Tetapken ukurndu guna nggeluh i teruh kuasaNa, dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kekelengenku la ersibar ngarak-ngarak geluhndu, kukawali kam, kupegegehi ras kupasu-pasu me kam i bas ndalanken si ngena ateku. Aku si njamin ras si nikapken keperlunndu. Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin.